belakang kupon. Hidipi jingthong ing tiarong along toar piari i home private school rasing jas tangkal dipsi ku nikitan English school lapen Newton English school la home ni school than permission pu kesi chethan pon atumang bo klem dam rapet pu pu kaching ki chethan amai mission pen person pon. Dewan Bastia lang kido inod akar biri so aphan Manipuri apin so apran karmuji aphan kabor i. Non birdang ton pen arjik tha kedam tang patumi jangmi poni phai throkar ni ajo por phai sirkep malom bina teron pilapen kardi tang Krishno tiso asopo babu tiso aphan honjai along kido king sang Jitendra Singh abang apran karmuji aphan kabor i. Laso alam arjulong si pherangkia bitung atum ahe malong humridam pherangkia tum karjo hot nang chethan don atengke alang lisopo thang ke chokje abi lapen arni ki ong ako setami sai se jongda chot abang phulasi patumi jangmi poni phai throkar ni setami narosini ke sai jongda don se arni kangsa sai juddet pen aphet ok han chuna ponsi hemchepali det pen lang hai hu chinglu lo alang lilang chinglu chingthi tang det pen aphet ajer po atum ke hang po amar hem pen kijui damji aphan barjoi pen aphet asar pe tum inghong kom tawang vedet lapen aphi thua bangke king sanga somar bangke thomatum babuti so hem dam se babuti so asar pi aphan than damlo nang sopo ke hor kangri ong si towar along ti tan lo busi than damlo babuti so asar pi bina teron pi abang chilang dam ho ke bor bedet ampar ke area king ta klem pin lo ampar ke abang arjon ta ke theng aban aise lo achi thok along anta ke theng ke chok aban aise lo kache thek dam long lapen bina teron pi abang king sang aso tumaphan motor gari nang hang pidam tha puta hang tam pi bang avisi inut methang akhai hijan inut akar bisi alangli kachini a motor se hang pidam lo lapen hospital along le ro ka phet ke doctor atum ke pachini atengke hor kangri penela puson kachiman kali bang ke thengkali te accident pusi than lo bon se tami bina teron pi ahem ke bike gari motor se tami ave aphet an ke bina teron pi berta chelong lo alangli sopo aphan ke theng ke chok pensila puson ke phonang lo pusi alangli atum difu thana along an FIR case ki piji aphan wanglo lapen asor se tami alangli tum case ki pidam lo lapen kisung ke phodiat abang phu babu ti so aphan ICU along si kisu langpon bo alang li sarpi bina teron pi mekri meklang pen pherang ke thengno nanga chuning ri dun ke KAC CM Dr Tuliram rong hang aphan lapen MP MLA EM lapen law and order atum aphan setami sodak pen na insai pi vek thapusi mekri meklang pen pherang ke thengno chuning ri padu pot lomba jong pen nang kelo berta harsing rong hang news tech report P News hajira sigidun hajira penang lerok lo buzarang kuri oktawa lang chinglu chingthi er lo manala dam papo bulo nijir puna hang ma damji pen wang wedde lo pit parok semar ba thomang lo nang super or kang riti du bulo chelang am lo husta velo arya king da klem lo apu bete ta ekdom theng ki theng sinang se chi thok along ta lo aning along ta lo okay nah gari nang hang piam thap ana parok de mana chuputa joko parok te gari nang hang piam de ingra kar bpc nang thek lok si ke wang si yo nala si alang ka chichinia driver polero ne sumu ne pensina pa nang uthai dun bang ta ve kurya munit bahai ni sinang ka uthai dun latum se hospital nang pa doktor dum pula lake accident lake le ke theng bai do thek dum de ke theng a thek dum de nang tum bike do ma pula ni tinge bike a ve du o pulu ito lage hor ki kangri ke chong ko ali lagi kusina pulo ni lipa na ma ai si tap thor lo an ke da un e lage pulo sab kuri ala ke gwati che ponoi pula to da banga ve lo pusi bir ta je long rong lo la si ane la son ke theng atum la son buga char ju long si ni li thana ke ba la si karbiang long karbiara rasu atum han ka chunungri song tumhan anda ka chunungri nang li support kan itu ke theng areng diso adilo pen komat mat si mane nang li tuman khobor nang kila parok atum abang puamena chini gonga supo engke bojoromonia supo amen ba chini ni parok sumar phai chini gonga support romen nang dak lo garden adung long malo
ledak lu. Tante nang itu ko areng tiso aku por pai ko anbag doji apena dimen kontase areng masuk. Lo no baji lom lo. Solo ajo. La son bon bong ni lu gurita ve apora lang ite meti. Tante sorkar pen ali pila puji pila. Kacun negeri sarkar bene la pulo nege dat budita ko cevan ko sonu ma ka cevani karbiang long asia banta kacun negeri lo la pela ke tenga tuma panta me niliso po santasi papu nang po aja kong rada tuma aja kong nang pidun tabu si cun negeri lo itum karbia kai pan ananta nang honta hemi pia munir nang kang dat pi vera bang si awe dalo zubu banyo sini la manipuri si ke teng da Manipuri dak si barado ha kam si koloni rabha hem si barado to manikong ko pela Manipuri no pene dena do ave puni ave yata ave bilo jiten bene jiten sing bene non birta ang ton pen RGX senang jang mi poni phaithrokar ni langpher constituency ang kang dong phuda arni wanga hithi along Bright Future Coaching Institute akimi kang pupon labang sun institute along kidok kelak mati BPL atuma phan aki joy pen long konji lapen labang sun institute along mathematics grammar general science lapen computer sitacher ipon long ji labang sun institute along first division long pulote all assam along kidok college admission abhan aki joy pen CN ponpo utan nang pachini don lapen labang sun institute along all India Assam lapen Karbiang long arat atun doan sitami chari pon long ji puta thanang pachini don laben labang so jai me kalong Jameson terang asupo Arian terang pensi labang sun institute akimi ingpu ponlo lapen labang sun institute along than bang atum 17% atum do puta nang pachini don lapen labang so institute along nang litum labang so number along humri dam lote nang litum klardak pen nang litum long ponpo A638153423 bolong pamachi pen nang kilobirta joy kintaro news tag report pe news nali labang so institute kang pu bang konat adim la pen koso adim lo la pen nali phan labang so institute lo naga chorli dunji phan la ilitum langfer ang kang chodima mati langfer pen ang tanah tum sedem bedak na chorli dunji mati la nali tum ahawar tum choi cholo nang solam khal jo labang ke langfer ko kalilo labang ke all India pen ho osomata me ansare dunlo non lili lo pujai district pen tara ansare lili somato Nogong district pen dato Karbiang ke dolo ini bisen dimasa pen da kita admission kan kita bang buklet sih non pemilih tum sakore do jadi taksi admission dolo lapen lili address bang kelalo ricu hidi dongkuda weekly market daklo ini tum institute aku lapen ini tum portal long jadi DITRP umari lang kan pulote Karbiang long location pulote dak lo homulaji isibang bifu lapen isibang hauraghat isibang kita dongkuda weekly market online oleh cek aja atau jadi nang itu laso news along pen cintu boleh nilai kontak nomor kami nilai info nilai karena kontak nilai 24 hours nilai tu full technical support tu nilai tu lah call center hantar nilai tu hanya point tu ajo itu tu hari kansa nilai tu kasi nilai tu ini time phone agor itu nilai tu mana nalo tane la son thakta institute la bolong ko ma je hithi pen bang penang ana khai lo do la da nangli la langfer ang jang kapre gadim nong se me la son kang pu konje ning ki hang do ma ahoblo lalo non recent la Mumbai Kohinoor Continental long Niliphan airport nang pilo Vivek Bindra la sar la pen sarthe sar la pen manpeng itu terang bang putum tani homong kan kita itu pensi Niliphan hang sini Mumbai long dan pensi airport setting dulu so hula dak pen Niliphan isi opportunity isi nanti pastor kan saya sih jadi homong long jikinu aja mana institut kulit jikulo Niliphan kontak kulo deh jadi 100% advice bisa jadi lah aku pangku gaji fan ini
try dun di but try dun 100% success di ati gala declaim ji tum pustami mane aning bang hanglo pulote nearly 100% than di kampu bang ke on kisum pick hormone kali ahok financial problem nangji lada karon computer institute khuli pulote compete kotame pas hoida ta laptop ba desktop donanti lapen ako chemistry teacher abe pulote institute sulile teacher bang ke mandatory teacher kami starting ibut bang lekhan pulote chenglo lapen কিছুমান technical support nangji pulote nilito nopen 100% nangji non damtang okom long Penang Institute do technical ke nilito daktan siglang la hujai district kami nilito silang la Nogong airport nilito silang la alo Karbing lo nilito silang nang bortong cakbang kan itu la sate itu director sarlo alang litan sila so farang pilo dia nang litan master franchise tina pipo una pipo kali ang pipen no bang tinta center loading utanga lo Devosthan Hauraghat daging pulo laben Nil Bagan isi bang Pujai lain pun Karbing lo pen non ko bang ke request bang ke la ini nita ini han buklia bener bolong ko menjila ini kampu ji bang ini hang pik la pen la hedung amne tu ber advice ke enbom sita aning ka dokte tu te ko badi lala hai non birdang ton pen RGX senang penini phytrok sear ni jang mia chiklo ata por phaisir ke ba por malom inquiry number borjan constituency ke par HDP chingthong ingtia rong along mate toar PR along kido ihum private school rasingja sangardev sikhu nikitan english school managing committee atum kachingthor amuki lekelang new dan school atum ke claim kita mission popu ajok pini rasingja sangardev sikhu nikitan english school along claim damra pet nang pupen chingki chethan amai padopon lo Mai cari pon mai pu Samson ingti labang su skor along SMC mai pu pen mai cari pon lu laben mai ke pha alam the sing timung SMC chun bang pensi than pa jirmi pon lu labang amai along alu hisarpo amen penang chetong dut Holiram timung founder of New Dan School managing director lapen Mandar Teron assistant New Dan School managing director atun chetong dun si mai RDP dun lu Labang su school along kang pucheng abang pu Chandra Singh Teron ketitang than bang tame chingki che than dun lo lapen halong bi kathar karbi rong asar amai borjana ro dun mai phu tikun kro beren rong pi lapen osomar apia potum chetong dun si chingki che than dun lo mai along ka che than athi pi hini school managing director atum claim ra pet pen mission quality longji mate charlie longji aphan si chingwai pon lo lapen non pen ke labang su school along ta mission pen charlie long po lapen facility an tame long pon pusi HDP aratatum aphan than pachini pon chingwai chingchai 8 pen an esan jora pesi Mesen pen pachun pon lo delai pen nang kiloberta hemari be news tag report pe news na sangkode sisi ngeton lawang so meeting committee meeting tangi la pulo pasal lawang so orang sena sangkode sisi ngeton lawang so agency ke 2006 agency establish lo pasal lawang so establish pen non tuan meeting committee la kan turat keren garian katu we chrak pen school rengom lo lalu sila pareng tu thagi apan non la udon English school kan si Cerapo son lot kini mai long parai lo pasal long school pareng thagi apan la non udon school ka Cerap nang orang tu Cerap dun tu orang cak nang si pidon buat ini pun kadu we hitam me churu lo apan long school lang si pareng thagi apan orang itu nang rap chot suli le semua kenapa long itu kenapa tu dia nengi posi itu kadu we dak san si pen cheng lo guardian akan pula hidupi rat doan sukame school pareng tu pamilya pan Cerap situ dun ko posi ni tu dalam cak itu dun lo ni thelo school nam to itu Ramsina Songkode Wisnuton Managing Committee pen New Don English School labang so pen po tu ground sar timung sar atum pen Cerap nang labang so dak tukang hi tukang Cerap me situ mera labang so Ramsina Songkode Wisnuton an sa pranggawan thia pan anam higmi nang pidi puning thela Sarang te hantuna labang so school ong tum kisung kini sang stong dom la son ke do lo la non ki dam tangan su tame la kusung bom joy bom la kusing bang bom lo la su ta mo pen ta
la non new don in school kan cerap nang puka sam kape kali lo lasu sansania ke sung boy tu kan si cerap nang pulo lasu ke sung ke bom lo la bang ke si than ne lo stame ake sung ke yoi puang bom si suli bom si la nang bom Nanti lah dah facility ason ni macam mana lah facility do ma do hari ma Facility? sekolah. facility mana la lo ke cengsi la so school building na kerap dong ke TS pen lo la so la nona ke bana building bang ke la timia building bang ke MLA ada bokayan MLA mana apan ben si nang tulo apan tulo bandri war bang ke CM tulo mo hang sar si nang wi lam cha teng kan nang ko pleng lo dan tu la tang te la so patang ya penta so makrab long tu bom son te ku sini tu ning thilo sutame ning thechot sutame la narawi ni dem bang sa ka hai tum sini lo so ta si non da ka dor bo ke do la la waiting set ta na lang karya tum la sama tu hana ti hong di toilet na lang la tentu kanisha ta mane helbu kalila staff full project kalila tentu building ta try ka hanu sigong lo la tentu ti lang pure drinking water lahis tamne na lang tentu sports materials tentu teaching aids pe nian su tamne na lang lahai ka do ita